Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ife tonse oye! Pepani ngakhale nthawi yatha kale, koma ndikupempheni kuti ndimakhulupirira chilichonse chimayenda ndi mphamvu ya Mulungu eti. Komanso mmene mavuto akuyendera muno Malawi, ndikukhulupirira kuti tikatsogoza Mulungu patsogolo zinthu zonse zitani kodi? Ndiye pali nyimbo imodzi imene ndikayimvera ima ndipasa chilimbikitso, anayimba Precious Chitsulo. Amati mavuto akadzango uthenedzemba chani kodi? Mavuto amene abweretsa Chakwera muno Malawi ndi anzawo onse akatha, ife timba chani kodi? Timba chani? Ndiye ndikufuna tonse uko, konse uko timbe limodzi, tidziwe kuti moyo umene tinawowu ndi moyo wa Mulungu, mpweya tupumapawu tupuma mpweya waulere. Komanso tifunanso Mulungu kuti tikagona atidzutsitse ndi moyo mama, sichoncho kodi? Timbe modzipereka komanso mogonjera Mulungu eti. Icho tsiku lina imba nzaimba ine nzaimba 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 be. Zomwe kwambiri, zomwe kwambiri, zomwe kwambiri. Ulemu upite kwa Secretary General Honorable Peter Mukhito, Secretary General Sambeti. Ulemu upite kwa Regional Governor David Kambalame, amenenso ali Shadow MP wakuno Mpenu. Ulemu upite kwa Mena Vija, Director of Women National. Ulemu upite kwa Norman Gisale, National Director of Youth. Ulemu upite kwa Honorable Liwemba, Deputy Director of Elections. Ulemu upite kwa former SG komanso Advisor to the President Honorable Clement Mwale. Ulemu upite kwa Mike Gunje, Director of Women in Central Region. Honorable Malola, mulendo ulemu wanu. Ulemu upite kwa mafumu nonse amabwera apa, mulendo ulemu wanu. Ndamva kuti ndi mafumu pano kwana 250, mulendo ulemu wanu. Muli bwanji nonse kumpenu? Simuyankha mphamvu, simulandilandire? Kapena mulandira akambalame okhawo eti? Ndidzipita? Ndiye ndankha mphamvu. Muli bwanji kumeneko? Ndinenso ndi bwinonso. Choyamba ndikuthokozeni chifukwa cha unyinji wanu, komanso kutilandira kuno mwaulemu komanso mwamtendere mwachikondi. Tayenda madera ambiri, koma kunoko kumpenu ndi zina zina, nkhope zachimwemwe, kuonetsa kuti Shadow MP wanu Honorable Kambalame mmakonda komanso mwavotera. Chinthu chokhacho ndi munthu wosangalala kwambiri komanso munthu wonyadira kuti sitiluza iyayi. Atatiuza kuti a Vice President ndifuna tipange msonkhano kwathu kumpenu, ndinafunsa funso limodzi kuti akambalame anthu akumeneko amakukondani? Ndiye ndifuna muyankhe nokha apapa eti. Kodi akambalame mmakonda? Mwakonzeka kuwavotera? Awina? Ndathokoza kwambiri. Ine pano ndakutengerani uthenga wabwino wochoka kwa Professor Arthur Peter Mutharika, oti tikulimbikitseni kuti akudziwa kuti mmene ankachoka mboma zinthu zinali zili bwino, koma akudziwanso kuti pakali pano zinthu zasokonekera. Ndiye amati ndikuwuzeni kunena kuti pempho limene munapempha, mwakhala mukupempha zaka 4 zapitazi, kuti Professor Arthur Peter Mutharika ayimirenso ngati president wa chipani cha DPP komanso akhalenso mtsogoleri wa chipani cha komanso mtsogoleri wa dziko lino. A Peter Mutharika adavomera kuti ayima pa 16 pano ngati president wa dziko kupikisana ndi Lazarus Chakwera. Ndiye uthenga umeneyo timafuna kuti tikupatseni na anthu akumpenu komanso kutsikimizirani ndi kudziwitsani kuti Peter Mutharika amene lero atipatsa dzina asaonda akuti Peter Filape, takulisa dzina limene leti Peter Filape akuti wavomereza kuti ayimiranso ngati president wa dziko kuno ku Malawi. Pachifukwa imenechi apita Mutharika wakuonera makamera apawa, ndifuna mugwirizane nawo komanso okhadzionere kuti kodi anthu akumpeni kuno kuli Lilongwe kwaona bokambalame mwalandira apita mwavotera amene mwavotera amakamera ife ajambule uko kuti bwana wadziona tikweze chala mwamba tonse amene tivotere Professor Arthur Peter Mutharika, chala mwamba amene muvotere Professor Arthur Peter Mutharika. DPP oye! Apita mukatsikimizane mwavotera chaka chino, tikugwirizana. Ndathokoza kwambiri. Ine lero ndi tsiku la mtengo wapatali moyo mwanga. Kuchokera convention ndinasankhidwa ngati vice president komanso lasikiswa mipando ambirimbiri, koma ndamuona Mulungu kuti pa dziko lapansi Mulungu alipo, Mulungu ndi wamoyo, ndiwo Mulungu ndi wa nthawi amene amakonza zinthu komanso amene amangisa zinthu. Ndisanapitirize kuyankhula zinthu zonse kuyankhula panozi, ndimafuna kupemphera anthu andale makamaka ina kupansi apa amene amapita kwa bwanayo kukatenga 2000 kupita kwa bwana kukatenga 2000 ife akuluakulu kumalumbetsa mitu zimenezo zithe. DPP oye! Ndikuyankhula pano ngati vice president wa Central Region komanso ngati mwini wa Central Region amene ndidzamuona kupanga mabodza a secretary general apa dzapesa discipline zanchotsa mabodza athe liti kodi? Mwakhala mupanga mabodza kuti simakhala modzi na secretary general chokoti ku convention anthu ankhanza zimenezo zisiyike. Tikumvana kodi? Ine na secretary general ndife anthu amene tili Central Committee amene timakhala modzi ndi Peter Mutharika pa Central Committee, onabona Vicha, onabo Chisale, timakhala limodzi kumanga chipani. Koma tikachoka kumene kuja kubwera kuno umadzamva a secretary general kuti akuti VP amatisa kuti nomwenu bwera kwa ine munene kuti ICG amatisa kuti chibala imeneyo chithe. DPP oye! Ngati mukufuna kuti masankho tiwine pano tikuyenda kanthu okondana ku chipani cha DPP. Zokanganakangana zimene akupanga nthawi MCP sabwera ku DPP. Ku DPP timakondana, timakhulupirira chitukuko, chilungamo, chitetezo, si choncho? Kodi ngati ndinena mabodza chitetezo chikhalapo? Ngati ndimasatira mabodza chilungamo chikhalapo? Zimenezo zitani kodi? ICG bwerani pano anthu aone pano. DPP oye! Kukhala tizikhala ngati lasowo la sopo tingopempha kuti agangata pasana la sopo landitani kodi? Koma zamabodza zimenezo zitani kodi? Ulendo tayamba pano kuyenda limodzi la secretary general komanso kubweranso agadama pano amene akugwetsa convention abweranso pano kodi? DPP oye! Za convention zinatani kodi? A secretary general anawina amene agwetsa onabo Mwale, Mwale bwani kuno, onabo Mwale bwani kuno. Amwale ndi statesman anavomereza kuluza kwa secretary general. Mwaona kampani limodzi apeti madzi sakugawananso madzi, ndaona kuti apungula madzi m'botolo, so zinatha kukhulupirirana sangaphane iyayi. Tikumvana eti? Ndiye ndikufunanso agadama bweranso pati kodi? Tikatero chipani cha DPP tichimanga tenda limodzi, si choncho kodi? Mabodza athe, ndale zoyipa zimene zitati kodi? DPP woye! Ndimafuna kuti ndenenso nena kuti mafumu anthu asakumpenu tikumbukira bwino nthawi ya DPP pamene Professor Arthur Mutharika amalamula dziko lino, zinthu zinazotsika mtengo, mafumu msawahala malandira nthawi yake. Inu mafumu munanamizidwa ndipo boma la MCP kunena kuti mafumu mudzasangalala. Kodi mafumu msawahala akukwezerani? Yankho ndikudziwa sanakukwezereni. Kwani mafumu pakali pano ndamvetsedwa maso tikumaona kuti akumanyamulano pita State House. Zaka 5 zapitazi adakunamizani kunena kuti mudzagula fertilizer pa mtengo 4000 ndi kanthu, simunagule. Adanamanso kuti adzayika sitima yoyenda mmwamba amati bulletproof kaya, sanayike mpaka lero. Adanena kuti muvotera mchawanzawo. Kodi mafumu 5 years yapita osapangira zonsezo, pano akutengani kumapita State House kumakadya ndi mfumu kumapasa 50,000 kwacha, aonanji? DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika anagwira ntchito zaka 5, sananene mafumu iyayi, koma amatuma anthu oyenerera kutuma chidiri ena ndi ena kuti mafumu adzikuyenderani m'manyumba mwanu. Chifukwa amadziwa kuti mfumu ndi yolemekezeka kwambiri. Chipani cha DPP chimalemekeza mafumu. Mfumu singamalole m'basi mothinana thukuta aliyense kumambanana nkumakutozani 50,000 kwacha. Mafumu ndi mafumu pempheni, ndagwana mwana lonse ndi walijoni ne pano. Mafumu nanenso mafumu musalola tinamiza anthu amene ndi abodza. Mafumu musalola zimenezo yayi. Ndalama imene mukatenga mukugulitsa ufulu wananu, mukugulitsa ufulu wanu onsala yapawa. Kwani mafumu zoona mukugulitsa ufulu wanu ndi 50,000 kwacha? DPP oye! Ndagwana mafumu chonde, ndalama imene mukadya mungodya, tengani mungodya ndalama imeneyo, voti ndi mumtima. Anthu awa musapotoze, chifukwa 2020 ija mafumu anatinamiza anthu, ife tinanamizanso anthu awa, anavotera molakwika. Mafumu a Central Region ndi mphamvu kwambiri, ndi chifukwa chake Chakwera aona kuti adzigulani voti ndi 50,000 kwacha. Tisalole mafumu iyayi kuti anthu awa chaka chino tapotozenso. Kwangotsala 4 months yokha, mafumu chonde tagwira mondo wanu, tithawankhula kwa anthu awa. Koma ngati sitimapemphani mafumu, ndikusanso kupemphani anthu awa amakhala ndi inu m'mamidzimu. Tikachoka pano anthu amukhala nawo. Mafumu maitana inuyo kuti misonkhano na manyumba, misonkhano imeneyo ndi yoopsa kwambiri. Mafumu chonde chonde chonde, tikudziwa kumene tikuchokera, tikudziwanso mmene atinamiza anthu a MCP. Tisalole kuti pateketse anthu anathuwa. Muli ndi zidzukulu zambiri, ana ali apawa saphunzira. Ndapempha ndagwana mafumu, nanenso ndine mchewanzanu opatedza pompa apa, asanamize iyayi bodza limeneli. DPP oye! Ndamvanso za afumu amazengera, T.A. Mazengera. T.A. Mazengera mongokumbutsana anayikidwa ndi Peter Mutharika, koma MCP kunyasidwa ndi achewa kuno ndinu mafumu. Ufumu umene uja anapanga njomba zako kupita kukhoti. Kukhoti kumene kuja sikutangopita anthu amene ajayayi, koma kutumira ndi anthu a MCP. Chifukwa kena nchani? Amadana ndinu achewa kuno kumpenu, mamaka kumpenu. Chifukwa konse kwayika mafumu wakabudula kuti ayika mafumu anthu a MCP. Mavuto akuno sakukonza chifukwa chani ngati amakonda achewa? Ndiye asatinamize kumatenera ku State House makatapatsa ndalama iyayi. Bodza mafumu ti amenewa tisamverenso iyayi. Ndimafaniranso nena kuti chitukuko cha dziko lino amene amakonda kupanga komanso amene ali kadalo chitukuko ndi Peter Mutharika. Zinayamba ndi mchimwene wake Profesa Bingu wa Mutharika, mzimu wake uuse mumtendere. Ananena maonena kuti lolani ntchito za manja anga zilani kodi zindichitire umboni. Ife achewa timakhulupirira kulima. Ngati mchewa amatchuka pakhomo pake pakhala nkhokwe. Inu mafumu kudziwa DPP imakhulupirira kulimbikitsa ulimi, ndi chifukwa chake fertilizer a DPP anakhazikitsa makoponi. Mafumu makoponi mmalandira migolomigolo, akatsalanso timagulitsa ndikumagula shuga m'manyumbamo. Koma lero boma la MCP akumalemba anthu awiri, anthu atatu, akungotsitsa chaka ndi chaka. Figa imene asiya boma la DPP kufika pa tsiku la lero atsakana anthu 300,000 kandi woti miliyoni kaya, akungotsitsa. Kodi tikavoteranso chaka chino MCP tilandiranso fertilizer uja? Akunama kuti akupereka ngongole. Ngongole zimene akupereka ndi misonkho yanu inuyo amene mumagula macheso pansika, mumagula palafini m'mashopumu. Akachotsa msonkho amene uja zimapita ku MRA ndi zimene zimapita ku NEEF, kenaka adzigawa ngongole. Koma kungonama kumapatsa anthu mafomu kuti nangani mafomu awa tipaseni ngongole ndi cholinga choti adzilipyapyanika monga ndinamizira kuti iyayi adzapereka fertilizer wa 4200 kwacha, mpaka pano sizikutheka. Ayambanso kuyenda njira imeneyo kumapereka mafomu kunena kuti paseni ngongole mutivotere. Ndifuna ndikuwuza kunena kuti ngongole zimenezo simulandira, anthu akungonama. Tisapusitsike kuti tigulitse voti yathu chifukwa cha bodza la MCP. Tamva bodza, ndipo bodza lamene akanamiza anali munthu wa Mulungu. Zimene sinazioneko muno m'Malawi, munthu wa Mulungu kumanamiza anthu kufuna kuononga mbiri ya azibusa. Alipo azibusa amene tinawo pano ndi anthu a Mulungu, koma osati amene tinaye pano Lazaro iyayi. Limene ndi bodza kwambiri, siyoncho? Ndiye ndimafuna kupempha kunena kuti tisamvenso zomwe akabwera kuno kunena kuti apaseni ngongole za madefu, limene ndi bodza. Ndimafuna ndikambeponso kwa anthu amene amapita mu town ya Lilongwe. Mukuona misewu imene akupanga mtawuni muja ndi misewu imeneyo inayambika ndi nthawi ya Peter Mutharika 2018. China chilichonse chinapangidwa ndi Peter Mutharika, kusaina china chilichonse chinapangidwa ndi Peter Mutharika. Koma anthu awa angopitiliza mapulani amenewo. Ndalama Peter Mutharika anazipeza kale, china chilichonse akungotenga ndalama zimenezo ndimapanga misewu. Pana kubwera kunena kuti iwowa apanga chitukuko. Zimenezo ndi zoona? Chitukuko chimene chamanga MCP asaondane napo mpano kuti samakhala jealous. Ndikukumbutseni MCP chitukuko chimene apanga choyambilira ndikukagula fertilizer ku butchala. Zimenezo ndipo zinachitikapo. Kukagula fertilizer akuti ku pharmacy, zimene zinachitikapo. Akagula fertilizer ku East Bridge, zimene zinachitikapo. Ndimalize motere. Mtsogoleri wa dziko lino Amalawi akwanamiza kwambiri. Zangotengera chifundo cha ma MP athu a DPP amene sanafuna kuyika nkhani iyayi, chifukwa kuli anthu ambiri opemphera. Peter DPP oye! Achakwera ananamiza mtundu wa Malawi kumatinamiza kuti kuno asaina apeza ndalama zokwana $6.5 billion, ndalama za nkhaninkhani osati ndalama za masewera iyayi. Kupanga press conference, kuyitanitsa anthu, kujambula dzulo m'manyuzi, kumatinamiza kuti Lilongwe mpeni komanso Lilongwe seno isintha lili bodza lokhalokha, kumapanga ma press conference kwa anthu. Kodi zimenezozo zinali zolondola kunamiza Malawi? Koma tili ndi mayankho a Malawi anzanga komanso anthu akulongwe mpeni kuno kunena kuti pa 6 September kwano tikuyenera tisinthe zinthu pomupatsa voti Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa ndiye yekhayo president amene m'Malawi muno anationetsa kuti ndiodziwa komanso amadziwa, amene awanetsa dziko lino chuma chuma chimayenda bwino. Tikakamba nkhani za fertilizer zinalipo, chakudya chinatsika mtengo, china chilichonse chinatsika mtengo ndi Peter Mutharika. Ndiye ndimafuna ndikupempheni kunena kuti kuno kumpenu tikuyenera tivotere Professor Arthur Peter Mutharika komanso Honorable Kambalame. DPP oye! Ndimafuna ndiwerenge mawu a Mulungu abweti zimene ndawerenga tayankhula pano. Ndimafuna kuti titsindike ndi mawu a Mulungu. Tikumvana uko? Nanga Baibulo limanama? Mawu a Mulungu apeke Eksodo 14 amene anena kuti Farao alondola Aisraeli. Ndipo 13 akunena kuti ndipo Mose ananena ndi anthu, musaope, chilimikani ndipo penyani chipulumutso cha Yehova chimene adzakuchitirani lero, pakuti Aigupto mukuona lerowa simudzaonanso. Yehova adzakugwirani mkono ndipo inu mudzakhala muli chete. DPP oye! Ndimafuna nditsimikizire kunena kuti China chilichonse chimene tikupanga pa dziko pano, Mulungu wathu ndi wamoyo ndipo akudziwa mavuto amene tikumana nawo. Tinafuna mtsogoleri kuno, anthu ndi amene adamuyika ifeyo Chakwera. Utsogoleri amayika ndi Mulungu, koma anthu amuno Malawi tinkaona ngati kuti poti aChakwera ndi mbusa tavotere, anatinamiza. Utsogoleri uliwonse woyikidwa ndi munthu umachoka. Panopa timpemphe Mulungu atipatse mtsogoleri monga anatipatsira 2014 Peter Mutharika maso 2019. Peter Mutharika ndi wosankhidwa ndi Mulungu, ndi chifukwa chake sanafuna kubweretsa nkhondo muno Mmalawi pa 2020 paja yayi. Tizimthokoza Peter Mutharika chifukwa chikondi chake chimene analotsera kuno ku mtundu wa Malawi. Timulemekeze Peter Mutharika pa 16 pano pompaso voti. Ambuye akudalitseni zomwe kwambiri. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.